Assalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin. Alhamdulillah, banyak-banyak kita kembali mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala iman, disehatkannya badan kita sehingga kita bisa kembali di subuh yang mulia ini melaksanakan perintah daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan anjuran kesunahan daripada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ialah kita tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan para jamaah. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan di subuh kali ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jadi amalia simpanan untuk kita nanti bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi asbab kita dirahmati, disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita dimasukkan Allah ke dalam surganya. Amin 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 ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena subuh Jumat kemarin kita izin ke Paringin, Ustaz Jauhari mengganti bahuruk, jadi subuh ini ulun dan Ustaz Azhar juga ke Bulik Jaka Sampit pengantinan keluarga, insyaallah mungkin Selasa datang sudah. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di beberapa minggu yang lalu kita menyebutkan tentang sebahagian daripada akhlak salafun salih radhiyallahu an, yang mana mereka itu senang bila rumahnya itu berdampingan lawan masjid, niatnya supaya kawa umpat sembahyang berjamaah, supaya kawa mengumpati apa-apa yang dilaksanakan orang di masjid, asal kawa menjaga adab-adab lawan masjid tadi. Kemudian pembicaraan kita pada pagi hari ini pulang, wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum kasratus sakha wal jud wa badlul mal wa muwasatul ikhwan fi hali safarihim wa fi hali iqamatihim. Di antara akhlak salafun saleh, ulama-ulama kita dahulu, yaitu mereka itu kasratus sakha wal jud, banyak sifat sakha. Sakha itu bahasa kitanya dermawan, dermawan, Iwan dermawan. Sakha itu kalau bahasa ta'rifnya huwa adatul ata, sudah menjadi kebiasaan memberi orang tuh. Nah, sudah biasa, sudah dipinta kada dipinta memberi, itu ngarannya sakha. Sakhiyun, as-sakhiyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah. Orang nang dermawan itu dekat dengan Allah, artinya lawan rahmat Allah parak benar. Qaribun minan nas, manusia parak juga ketujuh orang. Qaribun minal jannah, parak lawan surga. Wal bakhil, lawanannya ba'idun minallah, ba'idun minan nas, qaribun minan nar. Nah, orang nang pemalar, orang nang kada titik banyu sedikit-dikit di tangan, pada tangannya ada titik ini, kada titik lulalo, itu jauh, ba'id daripada Allah, artinya akan disayangi Tuhan. Ba'idun min rahmati. Manusia bang ada ketujuh orang, parak lawan api neraka. Nah, jadi orang-orang salafus saleh dahulu itu mereka banyak benar sifat murahan, dermawan, waljud,
pemberian benar. Orangnya ini kada dipinta kan memberi sudah. Jud ini adalah sakhiyun. Kalau sakhiyun itu sudah jadi kebiasaan. Nah, orang ini papai berait itu sakhi ngarannya asriya. Kalau inya jud itu memberi tapi dipinta dulu. Am kada proposal nang datang kada memberi. Am kada dipinta kada memberi. Tapi mun dipinta memberi juga. Itu bagus juga sifat seperti itu tuh. Ada ngarannya Karim. Abdul Karim. Karim itu sifat Allah, itu sifat Nabi ya juga. Itu diberi meminta meminta orangnya pemberian benar. Kurang lebih lawan sakhiyun tadi. Kurang lebih lawan orang nang dermawan murahan tadi. Nah, jadi ini sifat daripada ulama-ulama kita dahulu yang diwarisi oleh bubuhan aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka itu mewarisi daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila orang ulama-ulama itu jarang pemalar, itu jarang, mesti orangnya tuh baikan. Nah, panang ada ya, tergantung kita masing-masing itulah. Kalau orang kalau orang alim itu apa ya, ilmu. Ada orang bertakun jawabakan, ada orang perlu kita kabulakan. Itu orang alim menyedekahkan lawan ilmunya. Kalau kita bisi pemikiran misalnya murahan lawan pemikiran, apa perlu dibangun, apa ini ulun usul, ini bagus. Kalau orang nang miskin misalnya lawan tenaganya barang membantu, yang penting kita jangan sampai dicap oleh Allah taala bakhil. Jangan sampai kita dicap oleh Allah Subhanahu wa taala bakhil, pemalar. Inya bakhil itu ada tingkatan-tingkatannya pula maksudnya. Kalau bakhil itu memalarakan ampun seorang. Bakhil ngarannya ampun kita nih, koler keluar ampun kita, padahal kita ada ya, cuma koler keluar ampun kita nih, itu bakhil. Ada ngarannya syuhun, lain suun, syuhun, syahih. Syahih itu memalarakan ampun seorang tapi menghendaki ampun orang. Orang tuh bang sudah nang keluar, seorang ada hakun. Jangan kita nang apa ngarannya itulah misalnya Pak, ada seorangnya ada jual BIC nih, sebanyak dia membawa nih ke jual kantong, cuma dia manja. Sudah kada dibayari jan, kerja diet aja. Kada selalu misalnya tuh ngarannya syuh. Ada juga ulama nang berpendapat nang ngaran syuh itu ya tadi. Ampun seorang kada hakun dong sudah. Ada juga nama madahaka ampun orang tuh kada hakun diberiakan. Ampun seorang sudah kada sudah. Ampun orang nih jatah orang nih. Orang nih ini bagi kita lawan anu aja. Kadang dibagi. Ini kita di masjid misalnya bendahara yang alhamdulillah kita orangnya bagus-bagus badataan ini. Ini gesan anu nih keperluan masjid, ini keperluan ini. Anu tuh lampu mati. Aduh sagan orang lampu aja biar mati di situ aja. Lain duit pian aja kalau nih. Duit bendahara itu diturang juga gesan anu misalnya, gesan hatib, gesan biral, gesan imam macam-macam. Aduh sagan aja. Saya bayarannya ikhlas saja barataan guru-gurunya di situ aja. Itu duit turang juga, lain duit seorang. Duit seorang tuh ya dipalarakan juga, duit turang tuh kada hakun disumbangakan misalnya. Nah, itu ngarannya syahih benar. Seorang ini sudah kada keluar sudah, lalu orang nih anu tolong aja bagiakan, kada membagiakan. Nah, itu terlalu benar, itu jauh benar kena daripada Allah Subhanahu wa taala dan jauh daripada sifat akhlak daripada salafus saleh dahulu. Nah, kita ini paling kadang pada awam misalnya lah bagi-bagi seorang nih, bagiakan ampun orang barang. Tukang bagiakan kita ini kada kawan misalnya lah sarwanan, tukang basuh sorongnya barang. Aku tukang bagiakan, aku tukang manuakan. Itu dalam hadis Riyadhus Shalihin kita ada pernah membaca sama lawan bersedekah juga kita. Ini kada tukang sudah dasar koler bang, awaknya koler, duitnya sudahnya pulang. Senyum aja marangut terus. Ada aku disenyumi, senyum jangan maskernya nang takulibi nang itu misalnya. Coba nang tertawa barang misalnya kada bisa lalu bersedekah lawan senyum barang. Nah itu alamat ahli neraka itu tuh. Kada dia lalu nyamannya dilihat. Duitnya kada keluar, tenaganya kada keluar, jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, parak lawan neraka jenazah kita. Ini sifat daripada salafus saleh, mereka dermawan benar, wa bazlul mal,
dan suka mengorbankan hartanya. Nah, jadi ya duit misalnya tuh napa nangkawa duitnya nya tupang sudah. Apalagi misalnya untuk keperluan, memang keperluan umum, ya Allah, keperluan masjid, keperluan macam-macam kita misalnya, nah itu akhlak daripada salafus saleh. Ulama salafus saleh ini dibimbing oleh para guru-gurunya, guru-gurunya dibimbing oleh guru-gurunya, terus nang membimbing itu adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita kan siapa? Malaikat Jibril. Malaikat Jibril siapa? Allah nama nyuruh kayak itu. Jadi warisan-warisan yang baik-baik itu tuh memang dasar bagus juga. Memang datangnya daripada orang yang baik, daripada Allah Ta'ala. Wa muwasatul ikhwan fi hali safarihim. Dan juga akhlak daripada salafus salih itu adalah muasah. Muwasatul ikhwan fi safarihim. Ya tadi berbuat baik lawan kawan-kawan di waktu musafir. Wa fi hali iqamatihim, dan waktunya kada musafir. Dasar orang nang dermawan, orang-orang nang bersifat karim, ini memang dasar bujur. Di mana aja inya baikan, di mana aja inya baikan. Waktu musafir, ada kita nih kan mun waktu kada musafir kita baik aja ya Allah. Duit ada di rumah ya, kalau aja mah ambil di kantor, tapi mun musafir nah kita tuh tulak aja wa hendak tahu tuh leh amun sehari 2 hari mungkin masih kada ketahuan lagi kita tuh pamalar kah orangnya baikan enggak, tapi amun sawat semingguan ngetahuan tuh ada nama Mbak Iwa Karing kadang mau ungkai lawan kawan makanan aja bedahulu aja anu kawarungan aja ulun tinggal aja di rumah aja sekali kita bulikan mau ungkai iwak wadi iwak karing bakasam macam-macam kada dibawa katuna ke kawanan makanan situ sedikitannya aja sayangnya pun gue ya. Nah ketahuan tuh kita di situ tuh nama malarakan kita kada kawannya karena kita memang parlu hari itu tuh. Tapi amun orang dasar bersifat mulia, dasar bujur sakhiyun, dasar bujur orangnya bersifat nama waris daripada salafus salih tadi itu, ya biar kayak apa aja nya membantu aja di waktu musafir tadi tuh. Aja nah pakai aja dulu. Kada pian Bang, aja kau nyaman aja gini aja. Nah ini memang dasar sifat sudah, memang dasar tabiat sudah, bukan diulah-ulah sifat itu tuh, bukan nang kita tuh anu karena ada si anu karena kada nyaman aku kada, tapi dasar memang tertanam di dalam dirinya itu orangnya murahan, murah hati, murah senyum, murah segala-galanya. Ini sifat daripada aulia-aulia Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan ada riwayat tidak akan diangkat para aulia-aulia Allah Taala itu melainkan mereka bersifat sakhi. Mereka bersifat murahan. Kada bakalan jadi wali amun kita tuh pamalar. Kada bakalan diangkat Tuhan biar kayak apa aja hebatnya ibadahnya, biar kayak apa alimnya orangnya, tapi pamalar. Lawan duit sudahnya, lawan anggota badan sudahnya, lawan ilmu sudahnya kada bari. Itu kada mau naik-naik pangkat. Kada hawa. Tapi amun nang biar orangnya biasa-biasa aja yang ada kalau dalam hadis tuh al jahilu habibullah as-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang nang murahan itu kekasih Allah sekalipun jahil. Nah, sekalipun orangnya kada pintar, sekalipun orangnya kada berilmu, tapi nah bagus itu Allah sayang benar tuh. Al alimu adullah inkanan apa munnya bakhil. Alim musuh Allah Ta'ala amun inya mamalar lawan ilmu kada hakun duitnya Bang kada berduit sih. Nah jadi sifat-sifat akhlak orang-orang salafus salih ini luar biasa telah. Fa innahu bidzalika yaqa'u ta'aduda fi nusratiddin, karena bahwasan yang demikian itu adalah sebahagian daripada ta'adud tolong menolong di dalam agama. Huwa maksuduhum, dan itu ada tujuan mereka. Jadi kalau masalah agama orang-orang salafus salih ini mereka kayak apa yang penting jalan, yang penting jadi nusrah di dalam agama. Mau keluar, mau bersifat dermawan, mau bersifat murahan dengan anggota macam-macam untuk menolongi agama Allah. Nah, kita nih jakanya kita nih lah pemalar ya Allah kada bakalan kayak ini kita. Tapi alhamdulillah masjid kita luar biasa
karpetnya, AC-nya, kada sampat duit panitia nang keluar. Nah, kada sampat lagi nang musyawarah. Dulu kita hendak musyawarah, kayak apa nih anu makanan kah, wadai jagan dulu jar. Nah, ini alhamdulillah tuh bang sudah, alhamdulillah kayak itu ya sudah. Nah, mudah-mudahan kita doakan orang-orang nang kayak itu tuh panjang umur, sehat walafiat. Badataan kita mudahan sehat panjang umur. Kenapa ya? Karena kita termasuk daripada orang nang menolongi agama Allah Subhanahu wa taala. Wa fil hadisi idza kana aghniyaukum sumahaukum wa umaraukum khiyarukum wa amrukum syura bainakum fa dhahrul ardi khairun lakum min batniha. Ujar riwayat di dalam hadis, apabila adalah orang-orang sugih itu murahan, apabila adalah orang-orang kaya di antara kamu sumahaukum, orangnya murahan barataan, wa umaraukum khiyarukum, pemimpin kamu tuh orang-orang nang memang pilihan kamu. 4 Nabi menyebutkan, apabila pertama orang sugih murahan, kemudian pulang pemimpin nih parak sudah yang pemilihan bulan apa tuh wali kota yang nah parak tuh sudah tuh hati-hati buju-buju orang tuh sudah. Pemimpin kamu janabi khiyarukum, orang-orang yang terpilih di antara kamu, dasar bujur bagus, orang pilihan sudah, nang memang cocok lawan rakyat, dasar orangnya baik. 2. Wa umaraukum syura bainakum, dan wa amrukum syura bainakum, dan perkara-perkara kamu itu selalu dimusyawarahkan di antara kamu. 3 Nabi menyebutkan orang sugih mau mengeluarkan. Oh, pemerintah orang-orang dasar pilihan kita. Dan bila ada masalah musyawarah, bila ada masalah bawa musyawarah. Kenapakah? Perkara masjid kah, perkara kampung kah, kenapakah mesti harus dimusyawarah? Ini kenapa Nabi menyuruh. Bila kita masing-masing lalu nambah sambatan di luar tuh, ya kenapakah? Ada ketua, ya Allah, ada bendahara, ada macam-macam. Nah, jadi bila ia mau musyawarah dalam satu perkara tadi, fadhahrul ardi khairun lakum min batniha janabi, maka permukaan bumi lebih baik bagi kamu daripada parutnya. Maksudnya apa ya? Bagus hidup daripada mati. Bila 3 macam nih, orang sugih alhamdulillah mau ke masjid, pulang nah macam-macam apa ngarannya membantu benar. 1. Pemerintah nyaman pulang, kada zalim orangnya, kemudian segala masalah dimusyawarahkan terus. Itu jangan Nabi, muka bumi lebih baik daripada parutnya, artinya bagus saja hidup di situ tuh. Jangan pindah-pindah lagi sudah, jangan berpikir hendak mati, jangan. Bila 3 masalahnya sudah terpenuhi, maka Nabi kita bagus hidup daripada mati. Maksudnya ya tadi, fadhahrul ardi khairun lakum min batniha. Nah, jadi jangan terpikiran namanya macam baku jah ada rame lalu hidup nih baik aku pindah sudah. Jangan pindah, jangan apalagi mati. Kenapa ya? Karena ini sudah bagus sudah negara itu. Wa idza kana umaraukum syirarukum wa aghniyaukum bukhalaukum wa amrukum ila nisaikum. Nah, 3 juna ini. Fabatnul ardi khairun lakum min dhahriha. Apabila Nabi pulang umaraukum, pemerintah kamu, bupati, gubernur, wali kota, presiden, camat, RT, lurah, syirarukum, orang nang jahat-jahat, ada nang peduli lagi sudah lawan rakyat, sudah masing-masing mengukot masing-masing. Hanya 2 hari dilantik nukar Avanza sudah, padahal sakit pada orangnya. Misalnya nih dasar kada bagus, syirarukum, orang nang jahat di antara kamu, naiknya. 1. Wa aghniyaukum bukhalaukum, ya Nabi, orang-orang kaya pemalar, bakhil, kadahkun keluar apa-apa. Masjid 10 tahun masih belum naik lagi tihangnya tuh bang, kada dana, kada meningkat lalu. Kita tuh kadang-kadang mulai bahir itulah lewat mulai bakandaraan tuh ke hulu sungai itu
sampai wah ini nih masih berpintaan lagi orang, belum tuntung lagi, padahal di sabalah menyabalahnya ada nang warung makan nang banyak orangnya, ada nang sugi macam-macam, aja kita kada keluar ke situ lah, belum tuntung lagi kada bacat aja belum lagi. Ada orang nang kayak itu tuh masih nang kada peduli orang nang sugihnya pak kada hakon. Kenapa ya? Karena orang sugihnya lah bilanya kada beilmu, bilanya kada hakon keluarnya, kecualinya ada manfaat. Kalau kita menyumbang ke masjid, menyumbang kepada nang bermakanan macam-macam, orang lainnya man ngajar. Kada ada apa aku nih. Tapi kalau orang nang beilmu, inya kada mikirin ke situ. Inya menabung badaholo. Kayaknya di sana tinggal mengambil ATM-nya aja lagi sudah. Kada barat membawa. Orang-orang salafus saleh itu barat itulah bila didatangi oleh orang miskin nih. Assalamualaikum haji, assalamualaikum ta'an sedekah. Masya Allah, alhamdulillah ada nama membawakan kirimanku. Nah, bawakan anda saja. Kata hijau. Kita ini bila ada orang minta-minta, kunci, hati-hati aja. Nah, cuma hati-hati juga, wah ini tuh kadang-kadang tuh nyaman pada seorang sih dinahan. Ada nang diantarinya di kompleks ini bermobil nang Alphard tinggalinya baju berganti baju buruk-buruk berataan, menyebar dia. Nah itu kada bagus saya minta. Cuma kita apakah kada berpahala? Tetap berpahala aja masih. Kalau misalnya nang kita menyumbang orang sugih misalnya bagusnya orang miskin, cuma berpahala kan tetap baik, kita niat kita sampai aja sudah itu sudah. Nah, cuman yang paling bagus tuh jar ulama sedekah nang dipakai, nang langsung tarasa. Duit lawan makanan. Mun duit kalau tersimpan dulu. Mun makanan langsung imbah itu jemariga kanyang langsung. Itu jar sebagian kawan-kawan tola dan kita merasakan juga nang kayak itu langsung kontan kadang-kadang dibayari Tuhan. Bila kita nilai orang tuh langsung tarasai sedekah kita nih. Kada lawas paling 2-3 hari terbulik tuh sudah. Apalagi masalah makanan mungkinnya itu biasanya cepat karena orang langsung tarasai, langsung bermanfaat di awaknya langsung. Apalagi nang diberi makannya pun orang yang bersembayangan pulang ya. Nah, alhamdulillah tuh bang sudah ilmu dapat parut kanyang jaral kerjanya lah. Nah, terus semboyan mulai bagus banget tuh kata-kata wali juga gitu tuh. Nah, kata-kata hikmah aulia itu kayak itu ilmu dapat parut kanyang dan itu bujur itu. Apalagi orangnya murahan pulang jadi obat pulang ya sejarah lah. Nah, jadi obat pulang, jadi makanan itu jadi obat bila orang tuh ikhlas macam-macam. Nah, 2. Yang ketiga wa amrukum ila nisaikum. Kemudian perkara-perkara kamu, urusan-urusan kamu janabi bibinian mau urusinya. Nah 3 nih, jadi 3 yang bagus di bumi, maksudnya bagus tetap hidup kita. Bila 3 macam ini janabi fabatnul ardi khairun lakum min zahriha, maka parut bumi lebih baik daripada muka bumi. Bila sudah orang sugihnya pemarah, pemerintahnya nang jahat-jahat, kemudian pulang masalah-masalah perkara-perkara kamu diserahkan lawan bibinian ngurusinya. Ya igam namanya abahnya lah ke pasar ging. Seberataan kada ada lagi nang masa harusnya lalakian manggawi nih bibinian berataan bukan kada bagus bang bibinian, cuma nang seharusnya kita memang lalakian tuh kita kepala rumah tangganya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddallahu ba'duhum 'ala ba'd gitu kan. Ar-rijal itu kita lalakian itu adalah qawwamun. Nah, nang melaksanakan, nang memimpin bagi bibinian. Kenapa? Karena kita memang lebihan ada, kelebihan kita banyak. Saksi bilanya binian 4, bila lakian 2 aja lah. Warisan lakian juga. Dan segala-galanya nang bagawi-gawi nang karas itu siapa? Lakian merataan. Nang naik tiang listrik siapa? Lakian lah. Nah, makanya kenapa maka kadang-kadang tuh lah kita tuh jun terpikir tuh banyak bibinian kan nang mati badahulu banyak lalakian kan. Banyak lalakian, banyak nang janda daripada duda nang hidup tuh. Kenapa ya? Karena lalakian hanya belum sampai yang subuh sudah memikirkan urung pula ke pasar berjualan ini kadang-kadang sebulan hanya datang memikirkan kayak apa listrik
siwa rumah belum lunas, kemudian kendaraan belum lagi, anak sekolah macam-macam lagi, itu memikirkannya. Sehingga pikiran jalan kadalos tumbuh uban gina. Sampai ke rumah pulang bini bilang kuryak-kuryak pulang. Duit mana nih dapatin aja nah. Ulun nah dasar kada berganti lagi nah sudah disabar kan mah hitungi dulu berapa dapatnya nih najar. Belum dihitung hilang sudah 5 lembar tuyulnya banyak benar. Misalnya tuh kadalos yang tarabah tuh orangnya nah. Iyalah. Rabahnya di AC pulang. Di tempat nyaman di masjid sekalinya rabahnya. Kenapa pengen kata juga masjid di rumah aja nih ngalih benar dibilang kayak api neraka di rumah. Halo di masjid, oh barajin sekalinya misalnya. Tapi ya tadi tuh Pak ada lawas pengumuman orang. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya. Coba pian tulah kita nih. Ya karena kita nih bakal warga juga bukan curhat kadang jangan dipadakan curhat jangan. Orang bagus-bagus saja tuh, cuman insya Allah penyakit badataan tuh. Bila kita tuh tenang, nyaman, ada pemikiran nih. Amun lapah aja tuh ada masalah. Cuma mun sudah nang pikiran, nang muyak macam-macam, yaitu biar kadang tepaloh tuh. Itu di anu aja tensi aja darah naik tuh. Nah kenapa ya? Ya nang kayak itu tuh masalah tuh. Bila nyata kabibinian, ujar Nabi kita nih, maka parut bumi lebih baik daripada permukaan. Lebih baik mati aja sudah. Bila masalah nang 3 macam ini ada, tapi bilanya 3 macam itu bagus saja, maka kita bagus hidup jadi artinya tetap aja kita bagus saja. Kemudian waruya anna rajulan atan nabi sallallahu alaihi wasallam fasalahu syai'an fa amara lahu bi arba'ina syatan. Diriwayatkan anna rajulan ada seorang laki-laki datang lawan nabi fasalahu syai'an lalu minta lawan nabi nih fa amara lahu bi arba'ina syatan, maka nabi menyuruh memberinya tuh 40 ekor unta. Ya Rasul, ulun minta pang. Nah, jadi minta aja. Ulun minta pang, minta apa tuh kambing. Nabi ini waktu itu banyak nih waktu menang peperangan nih kan orang bahar itu bila berperang tuh ganimahnya nih pian orang berperang tuh supaya kuat, supaya semangat dibawa ibadatan harta tuh. Jadi kan aku mati, biniku dapat orang, anakku dapat orang, kemudian pulang hartaku habis, beri aku semangat perang. Nah, kayak itu. Jadi dibawa ibadatan, tapi bedanya kalah habis ibadatan tuh. Habis beberapa gunung nih kambing lawan unta banyak mana dapat. Jadi masing-masing orang-orang nih datang ya Rasul, ulun minta bagian. Nah, je Nabi. Nah, beribadatan. Ada yang membawa berapa 40, ada yang membawa sebuah gunung, bukan sebuah gunung, kambing ini segunungan ampun. Tuh Nabi nang di satu barataan tuh ada kambing itu berapa ribu kah, ambil aja sini kan. Jadi nang tadi bahabar lawan orang kampungnya. Bahabar. Paraja raju ila qaumih, lalu nang si laki-laki nang dibari Nabi 40 likung tadi buli ke kampung. Bahabar lawan kampung. Ya kaum aslimu. Hei bubuhan orang kampung, ayo masuk Islam. Tuh Nabi Muhammad babari-barian, nang kada takutan fakir. Datang masing-masing. Nah, unjukin Nabi terus tuh. Bahari itu orang nang mu'alaf tuh. Ya mungkin awal-awalnya karena duit, karena hendak dapat harta ganimah. Tapi setelah dibimbing oleh Nabi kita, barataan kuat Islamnya ada lagi karena duit itu sudah. Awal-awalnya atau kadang-kadang telah nang kayak itu. Tapi kalau sudah dibimbing, dilajari ilmu, akhirnya kada lagi sudah. Ada lagi sudah hilang sudah, nang sifat hendak duit itu hilang sudah. Dan Nabi ini memang sahabatnya orang-orang pilihan barataan. Itu murahannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada berpikir, bahkan Nabi kita itu pernah sembahyang asar toleh assalamualaikum warahmatullahi, biasanya berwirid langsung Nabi masuk kamar. Masuk kamar bingung sahabat ini kenapa nih. Alhamdulillah Nabi tuntung, alhamdulillah napa kadi ingat je Nabi itu ada barian orang nang anak dibagi ini belum tak bagi-bagi lagi. Jangan sampai je Nabi kita ampun orang tetap malam di rumah seorang. Orang tuh mamanahan lawan kita misalnya nah bagiakan aja. Mun kawan pun orang tuh jangan sampai tapa malam bagi lagi langsung. Jangan sampai buruk di rumah seorang. Sekali tuntung pamiluhi bak tapi sampai ke pelapun. Kadi dibagi aja, kadi sok bagi ulun jangan. Jangan sampai di rumah seorang bandak belum tapa malam jangan Nabi ini para asar sudah bergegas Nabi kita membagi sudah tuntung alhamdulillah. Nah pagang tuh ada tuh nah bandang kada bagi lagi jangan Nabi kita di rumah kan kada hakon Nabi kita udah kayak itu seharusnya kita tuh ya amun kita ini kadang-kadang ketujuh ampun orang yang pun jangan hati dulu sayangnya jangan buruk-buruknya huruf hijau abahnya aja
itu jangan harupi juga nang buruk ya, padahal pun orang bagus-bagus, jangan kita kayak itu tuh. Nah, kemudian waqad zawajal Husain ibni Ali radhiyallahu an imra'atan, Sayyidina Husain kawin dengan seorang perempuan, paba'asa ma'aha bimi'ati jariyatin, maka mengutus ia besertanya itu perempuan tadi 100 orang jariyah, ma'akulli jariyatin alfu dirhamin. Jadi nang ma'antar nih pulang nih lah Sayyidina Husain sugih sidin Sayyidina Husain waktu kawin lawan bibinian, nyatai kawin bibinian kan ulang lakian lah. Lalu nang ma'antarnya nih, nang mangpanggiringnya nih 100 ikung jariyah, budak-budak bibinian, yuk 4 ma'antar. Tapi setiap satu orang itu membawa 1000 dirham emas. Setiap satu orang 1000 dirham kali 100 berapa duit kita wah ini? Malarang bana jujurannya lejar. Kayak ini aja. Inilah yang jujuran ngarannya ini pemberian, memberi. Nah, kadang-kadang kena dengan mahar seperangkat alat salat dibayar tunai aja, sajadah ada macam-macam. Cuma mau nyaba duitnya itu sambatannya itu aja, bisa kalinya mobil sebuah. Mun ada duitnya tuh ya Allah. Amun orang nang sakit, tahu apa ada nang calon laki nang ini belum begawi lagi berokok aja gan mintawan kawan. Misalnya nih, dengar aja guru tadi aja tuh berapa jujurannya aja kan berapa gerang. Kan jadi kawin orang. Ya nang dijaret di lintuh hotel lagi sudah jaret tidak. Sabar tuh lah jantik sebelum subuh Filipina naik jantik pulang ada kawai aja napa mau 100 juta dipintai orang amunnya nang nakal gibihain nya bawanya ke pantai Hambawang situ kah bawanya angkang sana itu kah mbak sudah setengah sebulan nah ayo jujurannya berapa lagi aja rusah kan jujuran lagi ya malah seadanya aja lagi jangan tiwas gitu jangan tapi tingalihi juga tuh nang itu leh. Tapi ini kita nih anak halus lagi mudah-mudahan kita amalakan tuh lah nyaman ibu pandir jangan anak halus tapi ini ya mudah-mudahan yang bagus-bagus saja tuh yang menyatakan guru aja kita ada nih jadi aja aku datang aja jadi nih saya murahan maksudnya itulah baikan kayak itu baikan orang ini murahan salafus salehnya nih waqala kemudian dikit lagi dakhala Abdullah ibni Abi Bakrah as-sahabi radhiyallahu an yauman majlisan Sayyidina Abu Bakrah Sayyidina Abdullah bin Abi Bakrah nih lah masuk ke suatu majelis papasaha lahu rajun fil masjid lalu papasaha memberikan laluan oleh seorang laki-laki di majelis itu jadi tuan guru nih Abdullah bin Abi Bakrah lewat jadi jasinang laki-laki ini pian sini aja duduk sini saja memberikan ini kan orang sasak majelisnya sudah sekalinya ada seorang laki-laki pian digaulun aja nah mau bakalah terus sedikit memberikan kedudukan gasan sidin tadi palamma aradal qiyamah qala li zalika rajul manakala hendak bulik berdiri sidin jara sidin alhiqni ila manzili datangnya ke rumah nah ini nang membawa laluan tadi nang memberikan jalan gasan nang duduk tadi nih ke rumah seteman di sini palahi kahu lalu datanginya pa amara lahu bi asrati alafi dirhamin lalu sidin bari duit berapa 100 bapak nih abi asrati 10 alaf 1 juta 100 juta kayak itu lah 10 juta nah dirham kada tahu kita siapa pokoknya jutanya banyak sudah nah berapa 10.000 dirham 10.000 juta itu aja sudah bacaannya Pak. Nah jadi imbah tuntung padahal jasanya apa ya pian sana sini pian duduk sini aja harau berajaki bandana menyuruh duduk tadi itu nya orang baikan nang disoroh orang nih berarti dasar orang pemberian ada nang berbuat sedikit aja berbuat baik nah jika nikam ya pian nyubarang ka pian nyubarang memberi babai menyubarangan sakanya sakantungan duit dibari nah pandai aja nama nyubarangan ada jatai ka memilih aja astagfirullah rasa-rasa nang kata malaikat sidin tadi itu ini orang salafus saleh nang itu ada kita nih kan makasih ya itu jawara ada orang berbuat baik ya tuh kayak itu seharusnya orang menyatakan kayak itu tadi aja duitnya kada keluar orang nang murahan itu tuh lawan duitnya itu intinya ya tadi 10 asura namanya pulang amanah ayat kapalan ayatim limboy lawan minyak lamak duitnya kada ada empat menyapu akan wara yang tersinggung nih lah orang kada umpat sini
duitnya intinya tuh nah apa aja kan umahnya nih umah Masya Allah kawa disangakan iwak karing rambut ikam nakai berapa 5.000 bahaya astagfirullah. Namun kita sini kada banyak aja semalam jalur serisulah banyak aja dapat tuh lah walaupun yang lain upat menyapu ya kan wara tadi itu. Nah misalnya tuh jadi ini kebaikan ulama salafus salih dahulu itu desa bujur terbuktinya jika kita maka di rumah tamu datang kada sawat tamu ini memeci keparut lalu bebunyi rinjing tuh gue godong sakit aja sekali orang bebasuh wara dihadangi jam 8 jam 2 jam pandiran menyuputi warai keluar aku wados tuh pang keluar sudah anu aja ulun anak bulika lagi lah mari aja pandang apa hama-hama nang tamu nih pacangan dapat mari aja nah duduk pulang nah duduk ulun turun lagi sudah aja mari aja nah sudah mari kagabin kenapa kah tapi aku bulik jar mari itu maksudnya ayo aja bulik hak itu ya namun bari orang pamalar nih lah bila datang Assalamualaikum rat makanan nih ada tamu datang Assalamualaikum jadi jenah laki Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim nah sembayangan saku aja padahal di hadapan makanan tuh sembayangan sekalinya dua laki bini bungulan bandang ini ada riwayatnya kayak itu guru somol bagi sana aja mulai limping ya Allah banyu gula sudah tamu datang langsung melipak ke kepala limping tadi nih tutupin kupiah nah pajar separuh aja kapal aja nang keluar anu aku haur aja nah kapal apian bincul kepacah tuh jar nah pada gula habang lilih jakal suruh hak tamu nah limping ada nah makanan nasi tomat nah karena akon banar takajut bila tamu datang tuh. Nah ini pamalar benar nih itu kada kawat tuh makan di situ kita jangan banyak-banyak sesuap aja bila banyak sakit parut pian karena jadi Imam Syafi'i makan di rumah orang pamalar itu penyakit bila kita dimakan di rumah orang nang bakhil apalagi dicangangi sidin yang menambah tuh banyak lagi orang yang belum tahu lah aja tuh jangan terlalu banyak tuh makannya karena kemana aja sakit parut ya dicangangi sidin itu kalau sebanyak-banyak kita separuh aja kan cukup aja bila kebanyakan ya garing sampai ke rumah tuh jadi penyakit. Tapi bila orang ini murahan, ayo makan, habiskan ya aja, buah kantungan kalau perlu, binjangnya aja makan itu kenapa ya jadi obat. Imam Syafi'i kalau diundang oleh Imam Ahmad kita kisahnya itu lah diundang, jadi Imam Syafi'i ujar Imam Ahmad, nak, Fatimah datang itu tuh guruku itu dan mau datang itu, bawa catatan itu pernah hendak makan siang, makan malam sedin, jar abah pian makan apa hendak gulai sedin. Kambing ini catat aja sih aja anak guru nih gancangnya makan tagi-tagi sampai papak tulisan bepasan buah inilah ini si anak nih si guru nih anu si Imam Ahmad berdiam ya itu karakan ini banyak baik catatannya bahenan itu karakan nih sudah masaki masak gancang makan Imam Ahmad nih Imam Syafi'i bertambah sih makan bingung pulang si anak nih guru pian gak bangin tuh gincangnya makan sih dan bertambah 2 kali sudah dia mana kamarku aja sih dan tuh kamar pian di muka situ tuh sekalinya malam nih pian anaknya nih bangun banyu disiapakan kisan baudu dijangok oleh si anak nih guru pian tuh kada bertahajud sih din sama laman guru langin tuh sih din tuh lah kain aja takuni subuh aja imbah tuh pas sambayang subuh dihadangi Imam Ahmad baudo nang anak bauduan barataan imbah tuntung Imam Syafi'i keluar pada kamar jadi Imam Ahmad guru pian Imam sholli Allahu Akbar jangan anak sini kada baudo guru maka imbah di kamar langsung jadi imam nah lalu habis itu pas makan pagi ujar nang Imam Ahmad guru nih anak ulun nih malam tadi mulai semalam sudah pinanang kada nyaman hati malah pian pina bakal lakuan macam-macam yang kita tuh pernah malah lain coba pang pian jelasakan apa aja sedihnya semalam pian datang diunjuki kartas ujar anakku aja sedih banyak mana catatan tagihan pian macam-macam itu tahulah aku jasirinnya aku karena aku tahu Abah Hikam itu orangnya murahan aja Abah Hikam tuh ada beberapa hitungan napa aja nang jarkun siapa aja nang datang Abah Hikam napa hendak kalau perlu sebadataan jadi aku makanya aku tuh jasirin sanang benar kada apa-apa aku nih bertagi-tagi sebab Abah Hikam tuh murahan orangnya yang kedua Jesden aku makan gancang itu kenapa karena
makan di rumah orang nang murahan itu jadi obat Imam Syafi'i, dan makan di rumah orang nang bakhil itu jadi penyakit. Aku hendak mau obati penyakitku Jasidin dengan makan wadai kamu sini. Sehat akhirnya, tapi jangan bilang sampai nang keluar kacang di hidung. Ya tambah lagi Imam Syafi'i ya tambah pulang yang tapi hira di situ juga. Jual aja karpetnya jar. Kada aja orangnya, nang separung ini barangnya gasan ulun duduknya aja, kada aja orangnya, napa garangnya, tak cirit jar. Astagfirullah, jangan tuh lain juga itu, maksudnya tuh asa adanya lah nang kayak itu tuh, jangan nang asaan di orang tuh. Nah kemudian kenapa makan malam tadi pian kada ulunnya kada bertahajud, aku Jasidin kada guring, aku memikirkan masalah ilmu nih, nah memikirkan sampai dapat 70 masalah. Nah, jadi aku langsung aja jadi imam lagi. Kenapa? Aku ada guring juga sih. Ada kita kan malam tuh guring ya lah bodoh. Amun pian mulai imbah isa kada bagu guringan, dah japai bini kada ada. Silakan ya langsung jadi imam. Cuma jangan bakantut duluan. Ini imbah maghrib aja 3 kali bodoh. Tarawih 20 rakaat bilang 4-5 kali bodoh aja. Babi imam salam, brus dia pantut pulang. Nah, itu kada kawajib Imam Syafi'i itu ngarannya. Nah, jadi intinya apa ya? Artinya orang-orang salafus saleh itu dasar mengamalkan murahan ini. Nah, ini biar kita orang nang orang biasa, tapi ada sifat nama waris daripada aulia-aulia Allah. Insya Allah kita disayangi bana oleh Allah Taala. Al-Sakhiyu Habibullah tadi itu. Orang nang murana itu napa? Kekasih Allah. Ya kada kawa duit ulun tadi. Paling ada senyum barang muha tuh jangan tapi pinang masam terus. Ya, Assalamualaikum. Salam. Kada dulu lalu, jangan kita senyum. Kadang-kadang kita tuh di mobil, nah senyum, sakanya orang di mobil kadang menanahu muha. Jadi kita mau, jadi kita nih, cakap tahu kan dosa. Nah cuma ya kayak itu bang sudah kita tuh senyum-senyuman, bersedekah, nang tawa-kawanya kita lah nang kayak itu. Nah kemudian sambungannya kayaknya Insya Allah masih tentang murahan ini masih panjang lagi penjelasannya tentang daripada akhlak daripada salafus saleh, banyak lagi riwayat-riwayat tentang orang-orang nang baikan tadi itu. Nah kayaknya Insya Allah kita sambung dan kita di habis makanan sini kalau ini Insya Allah. Kemudian kita jam 8 sampai selesai kita di jamaah diundang pengantinan di sebelah tetangga kita nih. Salah aja bersepedaan kedatangan apa gimana. Pinanya bersepedaan demikianlah apa yang kita sampaikan, mudah-mudahan ada barakah dan manfaat, ilmu diberi Allah Ta'ala, barataan selamat dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Subuh bayang